Nan a haya sertifikado ku nan ta haya efikasidat na ku nan a rond af e promé parti di e trayekto, esei ta promé fase unu. Nan tambe aserka nan a haya un sertifikado di Teen Challenge, kual ta art, nan a sigui un kurso di Aggression Regulation Training, ku a tabata ocho biaha lès di kon pa manehá bo rabia. I tambe nan a haya un karnèt di Rode Kruis, kual ta nan por yuda den art si tin un eerste hulp nan por yuda e ora nan tambe. No mi tin un team ku di maatschappelijk zorg tambe ku ta guia nan, motivá nan. E ta hopi importante pa involukrá tambe mayornan pasobra ora ku nan kaba akinan nan ta bai serka mayornan òf serka nan famianan. Dus semper nos ta purba tambe di esun ku ta mas serka kuné ku nos sa ku por richa e hóben nos ta tuma kontakto tambe ku nan i purba tambe papia ku nan pa motivá nan. Dus Sea ta nan ta bin tambe kinan i nos ta purba nos tur hunto ta purba motivá e hoben pa tòg keda pa pa hou e un tiki mas vòl i pa su mañan e por bai un tiki mas mihó. Dus bo ta wak tambe ku dor di papia ku e hobennan nan bo ta yuda nan nan ta motivá nan mes orinnan. Nos a kumsa ku mas o ménos un 24 i nos a keda ku 20 si i 20 nos a wanta hopi hopi largu dus bo bisa di tres siman kaba nos tabatin 20 i nos a wanta 20 nan einan a beswes di tres siman ku nan a kumsa. I sí, mi ta kere e tabata un motivashon grandi pa e grupo, pasobra tabatin di parinan ku e ora nan ta na kumsa nan tabata fresh fresh i bo ta wak kaba ku tin nan ku kier a bai kas i durante di di e entrega di e sertifikadonan di e grupo anterior, di grupo tres, bo ta wak ku nan nan a sinti nan mes manera motivá tambe pasobra nan ta wak e hóbennan a pasa den mesun trayektoria ku nan i nan a finalisá dus anan tambe lo por. Dus e lo ta posibel ku nan tambe lo ta para aki 12 luna para einan pa haña nan sertifikado. Mi ta kere el a pusha un par di hoben tambe. Nos ta purba todo lo posibel pa wanta 20 nan e parti skol awo kinan ta kumsa. Dus nos ta bai keda traha manera sistema ku nos ta traha di involukrá mayornan tambe, tur esunnan ku ta traha ku e hobennan, no solamente mayornan pero e dosentenan tambe pa keda motivá e hobennan kinan pa finalisá e proyekto. Esei ta nos meta. Djaluna nan ta kumsa bai skol, nan ta bai yendo nan ta bai enseñansa pa empleo, nan ta bai haña diferente kurso i aki dos siman nan ta kumsa tambe ku stage, dus nan ta bai skol i djei nan ta bai stage. Nan ta bai haña diferente kurso di hulandes, un tiki ingles tambe, un tiki computer, computer technician tambe nan ta bai haña, lèsnan di motivashon, komportashon, nos ta bai kumsa duna nan algemene ontwikkeling tambe i sofa training tambe. Djaluna awo kinan nan inskripshon ta kumsa ofishal, pero ya kaba nos tabata tin intakegesprek ku mas o ménos un 27 hóben ku tabata riba lista kaba ku di interesado for di aña pasá ku pa kumsa kurpo seis. Dus ya kaba djaluna nos ta kumsa ku promé spòrttèst. Nos tin mas o ménos un 18 hóben ku ta hasi nos spòrttèst i djaluna entrante nos ta sigui ku e inskripshonnan nobo. E planning ta pa dos bes pa aña, yanüari i ougùstùs pa kumsa ku grupo.